nute pate i zong inah khangno ta bek hi a cih dana ngaihsun lo ding maw. Tua ahih maninah nute pate zong worship sungah mipi lampang pan bang kisam ken bang support thei cih daninah tua i ngaihsut ding cih Topa min tawh kipulak nuam hangin, tuninah i zak ding Pasian kammalte muakinah i vekpinah ki-apna nei khawm nin tuate, Sia Sian inah phatna tawh hong makaih to ding maw. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tu suninah nangmah in na kammalte khatvei lungngai thei ding, sin kik thei ding hun pha nong piak man na tungah lungdam ung. Aw, tuninah Topa nangmah in, aw, a lamdang takinah zan khuamial sung ihmut nuam hong ihmutsakin khanlawh nuam khanglosak a, nangmah in kote tuninah na thu le na kammal tawh Topa Pasian khatvei, aw, a kidiah kik thei dingin thupha nong piak man na tungah lungdam ung. Tuninah Topa hong hilh ding, aw, na nasem na mizat Sia Nang No ahi zong, Sia Sian ahi zong thupha hong piaksakin, Pa Pasian, amaute nuntakna kam le muk, aw, nangman hong zatsak, hong nelsak inla, kote a ding Topa lungsim pumpi kha damna nangman hong piangsak ta in. Hih hun sungah Kha Siangtho nong makaih, nong tonpih, nong kalsuanpih ding lunggulhin Jesu min tawh na khut kua muan a suah kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Tale Topa min phatkhawm ninah, eite laizang na hong sem ding tawh Topa Kha Siangtho mah mun pian muang khawm ni mate. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, Topa aw, kiniamkhiat in, kiniamkhiat in, na khephung, na khephung kong zuat laitakin, na Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Nang kong biakpiak laitak un Topa aw, Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh, sim khempeuh tawh kong bia uh, Topa aw, kiniamkhiat in. Kiniamkhiat in, na khephung, na khephung kong zuat laitakin, na Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Nang kong biakpiak laitak, nang kong biakpiak laitak, Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Nang kong biakpiak lai, na maipha hong ngahsak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha, na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak lai, khatvei lai Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Aw Kha Siangtho, suk in Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Nang kong biakpiak laitak un, na maipha, na maipha hong musak den in. na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak laitak un. Tua eite laizang na hong sem ding Kha Siangtho ahi zong, siapa ahi zong, i khut betna tawh muak khawm ngai ni. Amen, amen. Na tua kik ni na siapa hun a pia hi pah ni maw le. Halleluiah. Zingpha. I mut a nuam hia guai? Hai le, Topa hoihna pulak khawm diam? Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi, thumvei ci khawm diam? Khat, nih, thum. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Amen. Kha le zan a hong kihel thei lo, tuni a thak a hong kihel teng hehpihna tawh na khut hong lam sin uh a le. A laisai. Oh, a tamzaw hi pian hang ei mate. A kicheng dan hi a le. Zan a off day ngah lo teng in ah tuni ko hong bup lang nung a ci. Khai le guai, Pasian in ah, Pasian in ah ei hong mawktel ahih loh dan, hong tel mahmah ahih dan. Amah pen a piangsak pa hi in, amah pen phan sinsin hi in, ei pen phan sinkhan hi in, ei a bawlte hi in, amah a bawlpa ahih cianga, na khat a bawlpa in ah, a bawl ma in ah, a bawl dan ding pen aman thei khol khin e. Gentehna in stand bawl ding pa in ah, hih bang pongsan in ah, bawl ning in ah, a sanna tua tan phasak ning cih pen ama gelna sungah om khin ahih manin ah, tuni in ei pen accident ah a piang kha hi lo hi hang. Amen. Pasian gelna sungah ki-om ahih manin ah tuni in kei le Sia Sian zong hih munah Pasian in ah tangtawng pekah a na gelsa hi ding e. Tua manin Efesa lian 1 a neu 4 ah i simkhawm diam? Efesa lian 1 a neu 4. Khat in a mu masa pen in hong sim vo leh hua, PowerPoint a ngah pak kei leh maw. Ok. Efesa lian 1 a neu 4. Ei, kua hangin ci ta? Kua hangin ama mi ahi dingin ci ta? Khrist hangin ah ci e. Amen. Tua ahih manin ah Jesu hangin ama mi ahi dingin, mun khat Lai Siangtho a khat pen ah Khrist tawh teelte ci e. Tua ahih manin ah ei pen Jesu sungah phauhte ah hong teel e. Phauhte ah hong guang in ah, a lom ah hong guang in leitung mi khempeuh. Tua ahih manin ah ei pen Jesu tawh teel khopte hi hang ci in ah, lei pian ma pek a teelte hi hang ci e. Amen. Tua ciangin ah i kum pha zah ding, leitungah i nuntak tanvei na kum zah ding pen Pasian kammal in ah na na gen a, Late 90 tang 10na. Late 90 tang 10na. Kuan mu masa pen? Lai Siangtho pen kidem ni maw? I lawm teng man mai na. Ei, kote kum za ding pen kum 70. A hiang bonus i ngah leh bangzah? 80. 80 tungsiahte pen bel Pasian thupha sang mahmahte mate. Tua hi na kum 70, kum 80 ci e. Ok, Job a lian i kha zah ding maw. Job a lian 14 a neu 5. Job a lian 14 a neu 5. Leitungah i nuntak kha zah ding aman a na ciangtan sa ahih dan. Ei, a nuntak kha phazah ding kiciangtan khin hi ci. Topa nong tel hia guai? Sia Sia Nin ah la a phuahna sungah ong tel cih khat mate. Pasian in ei tel cih taka ong tel hi lam. I kum zah ding, i kha zah ding, a kammal sungah na na gen hi. Tua takte i ni phazah ding e leh Late 139, tang 16na. I ni zah ding. Hei, tua hi. Ei, ka ni zah ding a kiciangtan laitakin ci, i ni phazah ding, i nuntak ni zah ding nangawn zong Topan bang ci ta, na ciangtan khin mate. Ok. Na ten nading nangawn Topan a kammal sungah genkhol khin. Sawltakte a lian 17 a neu 26. Amen. Tennessee ah na inn mun ding nangawn zong Topan gelna sungah om khin e. Amen. Na gei uate na na lawng inla, Pasian mai-ah tai thei kei ni teh na ci vo. Amen. Pasian in ah tel cih taka hong tel ahih dan mate. Kha le guai, a banah hehpihna thu themcik gen nuam lai hang maw? Zana hong pai kha lote zong om ding ahih manin ah, a lamdang hehpihna i thulu dingin ah, a ngah hia boih? A lamdang hehpihna. Hehpihna nam li gen ni in ah, hun tomno in ah. Khatna ah mikim ading hehpihna. Ei, i tengah i sim dia guai, khat, nih, thum. Ei, hehpihna nam bangzah hi ta? Nam li mate. Khatna ah, hehpihna i cih tak ciangin ah nam nih om a. Khat in ah mercy kici in ah, khat pen grace kici in ah. Hih tegel pen kibang lo in ah, grace cih tak ciangin ah, a kiciangtan lo hehpihna hi a. Mercy cih tak ciangin ah, Kawlpau in ah gayuna kici a, a kiciangtan, ama i hih theihtan cihna ahih manin ah, Pasian hong hehpihna pen khatna ah, mikim ading Pasian hehpihna, common grace kici in ah, hih in ah, mi khempeuh tungah a kibang a Pasian in hehpihna a neih dan. Pasian in ah deidan nei lo in ah, mivom mikang Pasian hehpihna in ban kha ahih manin ah, Mate lian 5 a neu 45 i sim diam? Mate lian 5 a neu 45. Hong kaisuk o voi. Ok. Mate a lian 5 a neu 45. Bang hang hiam? Bang hang hiam na cih uh leh, amah in mihoihte le misiate tungah a kibangin ni tangsak khawm a, a gamtat phate le a gamtat siate tungah zong a kibangin guah zusak khawm hi ci. Zuzuaknu in ah guah a zuk mah bangin pastor, missionary te in ah zong guah zusak veve e. Pasian hehpihna pen deidan nei lo a, Pasian hehpihna pen mikim tungah a om pen, tua pen mikim tungah Pasian hehpihna. Amen. Tua takteh Late 145. Late 145 tang 9-na. A ngah hia lawm? Kai o, ngah lo maw? Late 145 tang 9-na. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Khai guai, i ci khawm dia, khat, nih, thum. Ei, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna nei hi ci. Zomite Pasian in hong it mah bangin ah mivomte zong it veve. A man kibangah hong it, tua pen common grace kici in ah Pasian hehpihna, mikim tungah Pasian in ah hehpihna a kicingin nei hi ci. Ok, Sawltakte a lian 14 a neu 17. Simkhawm diam, khat, nih, thum. Ei, guai ei, Pasian hi lehang, ei hong biate tawmkhat a bak gol zaw deuh i pia nuam diam? Pia nuam ding e. A hiang Pasian tua ci lo hi e. Thu um lote khawng hausak zaw behlap ai na. VC Mang in ah a la phuahna sungah thu um, migilo-te lawhcing ci khat om lo ia. A dau uh paizaw e ci. Amau a dau paizaw tawh, leitungah amau a hauzaw tawh kibang. A thupha pen a kibanga aman hehpih tuam, deidan tuam nei lo in ah Pasian hehpihna pen gol mahmah e. Rom a lian 5 a neu 20. Rom a lian 5 a neu 20 sungah thukham a omna munah mawhna tam semsem a, mawhna a tamna munah Pasian hehpihna bang ci ta? Lian zawzel. Ka mawhna tam lua mahmah hi teh, hong maisak zo ken teh, ci bang om lo. Ka gilvah lua mahmah hi teh, mawtaw in hong khoh ken teh, ci bang om lo. Elzen in a ne zong a mawtaw in hong pua zo lo ding. Amen. Tua bangmah in ah Pasian hehpihna pen gol mahmah, Pasian hehpihna pen lian mahmah in ah, bangzah takin ah Pasian hehpihna lian a hiam cih leh, hun khat lai in ah Takam gamah Mizo nungak khat missionary va kuan ahi ve. Tua le tua a khua a tangval gilo nih in ah tua missionary nu in ah aman a khua sunga naupangte lai hilh in ah tua bangin ah Pasian na sem kawm in ah tua bangin a om laitakin ah tua tangval migilo nih in ah kaikha in ah gam sungah bawlsia in ah a bawlsiat khit takteh that hi. Pasian in ah tua tegel khut sung pan honkhia thei lo maw leh? Pasian in ah a tai nading lampi gelsak thei lo maw leh? Pasian itna, Pasian ci, hehpihna, Pasian ci, Napi in Pasian in ah hon thei lo maw leh? Ahi hang maw, tua nu a thatte, migilote nih a sawt loin a nuntakna uh kikhel in ah, amau Pasian nasem suak uh e. Amen. Tua ahih manin Pasian itna in mi thatte tungah zong ban veve. Pasian itna in ah hun khat lai-a ut bangbangah a om a, zi le ta zong don lo a, a vak thap a, khamtheih a zangzang nangno zong a hehpihna in man kha veve. Halleluiah. Khamtheih pen a duh mawkmawk zong hi lo, share a duh. Amen. Ahi zongin ah Pasian in khel lah nei lo ahih manin ah Pasian hehpihna in huam kha veve in, Pasian hehpihna in ah ban kha veve hi. Amen. Thuciam Lui-ah Pasian in ah namdangte it lo maw? Hi lo. Namdangte tungah zong Pasian hehpihna om veve. Syria-te, Syria galkap mangpa Naaman pen Pasian in ama hangin ah a gam thupha pia in ah amah thahatsak hi ci. Milim biapa hi ve. Ahi hang Pasian hehpihna in ah Thuciam Lui-ah zong ban veve hi. Ute naute, Thuciam Lui-ah Piancil a lian 3 a kipanin ah Pasian hehpihna pen singgah a nek khak uh takteh hawlkhia hi napi in ah, ahi zongin ah Pasian mah in ah en khong, mawk et lo ahih manin ah tua a hawlkhiatte lamah Pasian pang veve in ah amau a dingin ah theiteh nisial a, theiteh khui tuah in ah, theiteh pen amah a sung ham in ah a pua nel ahi ve. Mihingte lungsim zong tua dan mah e. I sunglam ham in i pualam nel i kimuh takteh ka laisai hong phawk lua ing kici dakdak napi hangin ah sawtvei omkhawm thei lo ve, kipunsan pah ahi na. I kimuh tung khawng a, a kingai lua dan khat a ki-om e. Ahi hang ganhingte pen tua ci lo, a kimuh tung uh a kisi kei uh in ah, a kitawng kei in, ahi hang tawmvei omkhawm le kiliak pah uh e. Tua ciangah tua theiteh tangin ah Pasian in ah Piancil a lian 3 a neu 21 ah, tua ciangin Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan silhsak. Pasian in ah tua tengah koih ing, na deih dan un na khui un ci lo. Ama kut a Pasian in silhsak hi. Amen. Pasian in savun puan a silhsak khit takteh theiteh lo nawn kei un a ci hia? Pasian in ah theiteh lo nawn kei un, savun puan hong silhsak khin ing a ci hia? Ci lo, theiteh sangah a hoihzaw bang om ta? Savun puan om ta. Pasian in ah thukham zui nawn kei un a ci hia? Thukham sangah a hoihzaw bang hong tung? Hehpihna hong tung ta ahih manin ah thukham zui nawn kei un ci lo in ah thukham a neipa, ID le a taktak koi thupi zaw? A taktak thupi zaw hi, ute naute. Nidang in ah, i neu lai khawng in ah Tahan khawngah, Kawlpi khawngah motorcycle tam lo ahi ve. Setbing vive hi in ah. Ahi hang setbing sangah a hoihzaw bang hong tung ta hiam cih leh motorcycle hong tung ta. Setbing tuan kikham tuan lo. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah thukham a neipa i sungah hong om e. Ka nungah hong zui dih vo. Hebru a lian 8 a neu 10. Tua ni ciangin amaute tawh thuciamna ka bawl ding a, amaute lungtang tungah ka thukham ka guang ding hi. Ei, suangpek tung hi lo. I lungtang tungah. I lungtang tungah thukham guang cih ciang koi bang? A neipa in i lungtangah aman hong hawl e. Nang no aw, hih pen nek ding hi, hih pen dawn ding hi, hih dawn lo ding hi. I lungtang mah panah aman hong hawl e. Israel ten amau vanleng, mi bawlsa leiziau. Hun beisak cin mi bawlsa, a body leiziau in a engine phiu in ah, amau engine thuah e. Amau engine a thuah takte, a dang vanlengte in ah, Pha zo lo. Bang hang? Amau engine hat thu ahi ven. Tua bangmah in ah nang pen na mi pen na mi mah hi ve aw. Nang no pen nang no mah hi ve aw. Nidang a number 4 te pa mah hi ve aw. Zu dawn pa mah hi ve aw. Ahi zongin a engine Topa in hong laih e. Amen. Halleluiah. လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သော သတ္တဝါဖြစ်၏။ Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi ci e. Ahi a thak hi kei ve aw. Ahi a thak hi kei ve aw. A hiang tun Topan maw damdam in hong pua phapha in ah, a gawtnate a sa tawh dim in ah hih lam bang val kik zezen a. Nidang a hih cia cia hi lo. Pasian in a kulna munah a thu hong guang e. Amen. Nidang a minute 10 thugen ding zong a om lo i ci bang a ling kalkal hi ven a hiang tun. Zingsang hun bang hawm thawh kei. Amen. Sia Pum Nang in ah Tuithang ah tentan a piak leh a khuapihte in ah, i khuapihte pen amah kitel lua i ciang a, a khuapih nupite in ah en hih zahzah a thei dih sak ang e ci e. Kumpite nihna a lian 5 a neu 1 i sim diam? Kumpite nihna a lian 5 a neu 1. Khat, nih, thum. Ei, Pasian in ama hangin Syria kumpi thupha pia hi ci. Nang hangin ah na company in ah khantohna ngah ding. Nang hangin i pawlpi in ah khanlawhna om ding. Nang hangin na kikholhpihte nang lawh ding. Nang na tun ciangah kitawng kei ci bang ahi le bel lem lo ve guai. Nang na lut tak ciangah kiphun tiptip cih khawng ahi le lem lo ve. Pasian mite pen a om omna ah. Amen. Na om omna nang pen khuavak na hih ding thupi hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian ompih mite pen, Pasian thupha piak mite pen ပြုလီ သမျှ၌ အောင်လင်း သတည်း ci. I sepna khempeuh ah, thakhat thu ah awngmianna pen thupi lo, khantohna tawh Pasian zia pen khantoh hi zaw hi. Ei pen thakhat thu ah awngmian nuam vat e, hi lo. Pasian zia pen tua dan hi lo. I kiat theih loh dinga khangto i cih pen manlang loin damdam a khangto in tua pen kip mahmah e. Amen. Tun i biakinn bang ei upmawh huna hong lempak loh zong Pasian in ah tua kikala sinsak nop tampi hong nei cihna hi ve le. Amen. Mi a kawm na hih ciang uan nidang ciang no a hong kikawm cianga zong no hehpih thei ding e. Nidang a ko Tulsa lam bang a buaithakna bang a hiam cih leh i naupangte pen hih lam i tun takteh ei neu lai bang loin amau phiat cih taka phia e. Pasian nasem, a kua Pasian nasem cih zong awlmawh se lo. Nidanga en neu lai-a cassette hon ding nangawn i kisiatsak ding lau in ah kihong ngam lo. A khui i laih bek zong ka kipak mahmah in ah ken laih thei a kici kei, hih lamah ten amau sui ziahziah lel mate. Tua cianga amau i tuntunna pen a zan ziahziah hi in ah. A hiang Pasian in tua teng hong sinsak hi mawk ahi ve guai. Hong khangtosak nuam ahi na. Piancil a lian 39 a neu 5. Khat, nih, thum. Ei, Pasian Topa, Pasian pen Joseph tawh omkhawm ahih manin ah, Joseph i nuntakna, Thuciam Lui ah Joseph i nuntakna le Mosi i nuntakna pen Jesu tawh kibang hi. Mosi a khiatna in tui sung pan lakhia. Jesu a khiatna in ah mawhna pan gumkhia. Mosi in ah a mi bup gumkhia. Jesu in leitung bup gumkhia. Joseph zong tua bangmah hi. Joseph pen a sanggamte tawh kibang lo in ah muh nei hi. Bang mu? Mangman. A sanggam dangte mat loh mangman. Tunin Pasian Kha Siangtho ciaptehna ngah mite pen mi muh loh a mu theite. I kha mit hong kihon takteh mi tel loh a tel theite e. Tuma kum 2000 lai-a Jesu hong gupkhiatna pen kithei napi in a hiang tel lo, a hiang en tel thei, um thei. Hih pen Kha Siangtho hong honsakna hi, ute naute. Tua ahih manin tua muh theih a neipa pen ciaptehna kipia hi. A pa in ah a sanggam dangte neih loh puantual khat tawh ciamteh. Amen. Tua takteh tua pa pen kihaza hi, ute naute. Pasian i neih khit tak ciangin ah mite nang hong paktat pah lo dingin hong gensia ding uh ahi ve. Gensiatna khong, bangtan vei hong khantam nang note pawl khong kici ding e. En phot leng ahi ve, hong kici ding e. Pasian nasem khongah a kipiak, a nasep loh, nop loh man hi ci khong e. Gensiatna, Joseph zong a sanggam dangte in ah gensia hi, ute naute. Ahi zongin ah zuak lai hi, nang zong hong kizuak na hiam? Hong kigensia na hiam? Tua pa tua ci-in hong kizuak ding ahi ve. Pasian ciaptehna ngahte. Tua takteh dum sungah kikhia hi. Haksatna thuak lo om lo hiang, ute naute. Haksatna dum sungah na kiat takteh, dum sungah a om laitakin ah Judah in ah, lakha in ah sumbawlte zuak ni, i thah liang sangin ah zuak ni ci-in ah Judah in ah hong vaihawm masa hi. Ute naute, Judah a khiatna in phatna hi. Judah cih tak ciangin phatna cihna ahih manin, haksatna na tuak laitak, gentheihna, lungkham mangbatna na tuak laitakin Pasian phat ding haksa mah inteh, a hiang phat in. Judah in, tua hi leh tua phatna in nang dum sung pan hong lakhia ding e. Amen. Phatna in nang hong kaikhia ding e. Joseph, Benjamin, Joseph in a kep takteh a kikal ah palai a sem Judah mah hi. A mah khan Judah mah hi. Ute naute, phatna tawh a mah khan in. Judah in a mah a khan mah bangin nang zong phatna tawh a mah khan in. Haksatna sungah phatphat lecin Topan, amah a phatphatte Topan lamto hi. Sia Thawng No in Pasian phatphat leng phat in, phat sing sungah ki-om ci e. Mi hui phanphante niang phan hawp kawmah mi hui phanphan ci a. Tua hi in ah, Joseph pen Potiphar inn sungah hong om takteh, a inn sung na khempeuh Potiphar in ah amah ap hi ci. A hiang a ap loh khat om a, tua in ah a zi hi. A ap loh pen tawh, mah tawh Pasian in, dawimangpa in ze-et hi. Ute naute, Eden huan sungah singgah nek theih ding tampi tak om napi in a hiang, a laizangah nek loh ding khat koih hi. Joseph mi nih tawh thong kia khawm hi. A mangkhiatsak in ah khat kithat in ah khat suakta hi. Jesu migilo nih tawh kikhai khawm in ah khat suakta hi. Amen. Tua ahih manin ah hih Joseph, amah sila hi napi in Potiphar inn sungah ama hangin a pu in thupha ngah hi. Bang hang? Thuciam Lui-ah amah a it mi, ama mi ahi kei zongin ah, a bawlsa mi khempeuh tungah zong Pasian hehpihna kicing hi. Amen. Late 145, 15 le 16. Khat, nih, thum. Amen. Ok, nambat nihna, hong gumkhia hehpihna. Saving grace, hong gumkhia hehpihna. I ci khawm dia guai, khat, nih, thum. Hong gumkhia hehpihna. Hih hehpihna pen Pasian in ah mi khempeuh gum napi in. Timote sungah လူအပေါင်းတို့သည် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်၍ သမ္မာတရားကို သိစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင် အလိုရှိ၏ ci. Pasian in mi khempeuh gupkhiatna pia in, thuman thutak tawh a theih ding Pasian deihna, mi khempeuh gum napi in ahi hang, a hehpihna a sang khat eh. A sang le a sang lo om ahih manin ah, hih pen bang hehpihna kici hiam cih leh hong gumkhia hehpihna. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh honkhia hi, ahi zongin ah a ngah leh tua hotkhiatna a sang le a sang lo om ahih manin ah, Titu a lian 2 a neu 11 i sim diam? Titus a lian 2 a neu 11. Mu hiam? Khat, nih, thum. Amah a umte bek hi lo in ah, mi khempeuh a hotkhiat hi napi in ahi zongin ah, hih hehpihna tak ciangin ah a sang le a sang lo om hi, ute naute. Rom a lian 3 a neu 24. Khat, nih, thum. Ei, amah tawh i kipawl thei ding hi ci. Efesa lian 2 a neu 8 le 9. Efesa lian 2 a neu 8 le 9, hih pen Pasian hehpihna thaman kihel kilkel lo in ah Pasian i piak khong ahih lam. Khat, nih, thum. Ei, nidang in ah thu khong i nget zawh takteh, biakinn khong i pai zawh takteh, i piakkhiat zawh takteh, sawmah khat i man takteh, man lo ding cihna hi tuan lo. Pasian hehpihna a kitamsan ding a ngaihsun hi ve. Hi lo. Pasian hehpihna pen. Khai guai hehpihna tawh tangval nga khawng hong pai sin vua. Volunteer nga khawng hong pai pak dih vo hiah. Na sa lua ngei. No gel hi teng ang ding un la na khut tung kileng. Vantung kongkhak ding no gel pen. Kimai ngat un la. Teng pen vantung kongkhak ding hi mawk in ah. Ok. Nang pen, ok. Hih pen Jesu. Amah pen Jesu hi in ah, Pasian in ah, Jesu in ah, aman mi khempeuh hong gumkhia. Hong gumkhia in ah, hih gel in zong amau tua gupkhiatna thu pen amau zatuak e. Zatuak napi in, ahi zongin ah, hiah sanggampa in ah aman Jesu a upna pen, Jesu thu a zakna pen upna tawh aman la e hiah. Upna tawh a lak takteh, upna tawh a san takteh, hiah Jesu in bang tawh ciamteh hiam cih leh Kha Siangtho tawh ciamteh. Amen. Bang hang, aman upna tawh la hi ven. A lak tak ciang aman Kha Siangtho tawh ciamteh ahih manin ah, ni khat ni takteh amah hong si e. Hong si takteh hiah vantung kongkhak cingten Kha Siangtho a neih le a neih loh tawh amau na na en ta. Koi na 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 keng hia ci e. Lak thei lian ahih manin ah amah pen lut thei ai na. Sanggampa ciangah aman nak tel lua e, a hiang aman upna tawh la lo. Thei lo maw leh? Thei. A hiang upna tawh la lo ahih manin ah ni khat ni takte amah zong it mahmah pipi mah in ah maw. Pa innpi hong zotsan. Innpi, pa innpi maw, pa bel kibang lo khat hi. Ahi zongin ah hih tengah aman bang nei lo ei ta. Kha Siangtho nei lo ahih manin hih tengah ten kong na na hon lo. Kong na na hon lo ahih manin ah amah thei lo maw leh? Thei mah. A hiang aman bang nei lo. Kha Siangtho nei lo. Lungdam ei guai. A nei lo hi kei cei maw, nang zong a nei. Khat pa drama pianna ah a kel bekbek a om kha i ciang a nuak hiau e. A kitel hia guai. Tua ahih manin ah upna tawh a sangte aman bang tawh hong ciamteh hiam cih leh Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua hi leh tua Kha Siangtho, tua Kha Siangtho i neih le i neih loh bangci kithei ding? Pawlkhatte thakhat a kap kei pah in, pawlkhatte zang heuhau in, pawlkhatte a bil puak lak in, pawlkhatte a tawkhawng puak lak thei. Ka tawng puak lak in a denteng ngui ci. Tua tungah kingak ding hi lo vai ve. Bang hiam cih leh a sempa Kha Siangtho hi ve. Pawlkhatte a ut le kapsak ven cin ai na. A hiang aman a sep ding aman sem khin e. Amen. Tan sawm lai hongte zong kibang lo ve. Pawlkhatte ciangah diang kei inah, diang kei inah, awng kei e. Pawlkhatte ciangah nuam hiuhiau lele. Nang a heh maw le ci leng la heh tuan sam lo ai na. Tuate zong a ong mah hi veve. Ahi zongin ah, ei tungah lungdam ding bang hileh a lungdam phadiakte pen kipiak beh nuam e. Amen. Halleluiah. Lungdam hong ko tangtangte pen kipiak beh nuam ahi ve. I tate lak khawngah zong a lungdam phan deuhte pen bel na kileisak nuam e. Tua ahih manin ah Pasian tungah a lungdam theite thupi mahmah hi e guai. Amen. Efesa lian 2 a neu 8 le 9 sungah, ယုံကြည်သောအားဖြင့် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ရ၏။ Kua lua liau, yau dih mah ho. Nang hanciamna tawh hi kei ve aw. Na piakzawh man hi kei ve aw. Hehpihna i cih pen piak khong e. Yaw yu lai ai na. Piak khong e, hehpihna i cih pen. Nang a phuakhah piak kul lo a Pasian hong hehpihna pen piak khong hi. Pitek khat nu dam lo in ah zato hong lup takteh, siavuanpa'n hehpih ahih ciangah a bill a nuai-ah pia khin hi ci lai gelh e. Ahi zong a nuai-ah siavuanpa nuai-ah ten a kipia lo sa ahih manin ah, sum sikna lai pia in ah amah hong lungkham mahmah hi. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah, tua a lai hong etsak a leh, aw, a kipia khin ve leh. Pasian hong hehpihna a kipia khin ve leh a cih tak ciangin nakpi takin ah a lungdam hi, ute naute. A zato bill man pen a khan tawntungah zong a loh zawh loh ding hi napi in a hiang a lung hong dam hi. Tunin Pasian hehpihna sungah, Pasian hong piak gupkhiatna sungah na tampi kihel hi. Cidamna zong kihel hi. Daupaina zong kihel hi. Gualzawhna zong kihel hi. Khatvei meigong khat in ah a tapa, a pasal nutsiat inn mun golpi khat nei ahih manin tua hong zuak in ah a tapa gamdang paisak hi. A tapa kha 3 bang hong om khit tak ciang nasep hong nei ahih manin ah a nu sum hong khak in ah a nu lai khat hong khak, lai neu khat hong khak, nu aw tu tungin ah tam hong khak zo keng, teng 30 bek hong khak zo ing. A nu lai sim thei lo ahih manin ah a Lai Siangtho bu sungah koihkoih e. An nek ding zong nei lo ahih manin a vengpa in ah antangpi khat pi nih a va pia zel in, na tapa in lai beek zong hong khak ngei lo maw a cih leh, hong khak zel mah e, mi zah in ah a tam zong hong khak kei, hong khak sunsun leh zong tawmta hong khak ci. Koi maw hong lak dih ve a cih leh, a Lai Siangtho bu sungah a tapa in a sum khak na tam lua ta e. A et leh a lai sai, sum tam veipi hong khak ve leh na theih loh man ahi ve leh. Banah va pai ni ci-in banah a pai a leh a banate na heh kei. Na sum thoh ding tam lua, ka koih nading uh om nawn kei na ci. Tua takte aman a sum hong tho in ah, a sam hong phiaungsak in ah, tua takte a phiaung khit ciang a ci kausak kik in, a mai khawng pale hong zaih in, tua tuh khawng hong thuah in. A Lai Siangtho sungah om khin aman thei lo. Te naute. Tan 10 tangval no khat a pa in ah lai na on leh mawtaw thak khat hong leisak ding hing ci. Amah zong lawp lua, limtaka lai hong sim. A lai hong on lam a theih takteh, mawtaw thak ka pa'n hong leisak ding hi ci-in ah lawp lua a, inn lam zuan ah a ciah leh a pa'n Lai Siangtho bu sungah check khat na na koih in, a Lai Siangtho bu a piak leh a tapa thakhat thu a nuak lian in inn pan tai kha e. A sawt lo ah, a pa dam lo in ah hong si. A pa sih takteh a nu'n a omna kan in ah hong sam kik in a khan sungah. Ni khat hong lup a leh, i ci a lupna tungah hong lup a leh a khekhuan to a, tau tungah lai, a pa Lai Siangtho piak mu ahih ciangah hong lai in hong et a leh, Lai Siangtho bu sungah a pa'n ah mawtaw lei nading a cingtaka na na koihsak. Ute naute, Lai Siangtho bu sungah i nuntak, i khuasak zia ding le i daupai nading le i cihtheih nading le i gualzawh nading Topa'n kimtakin hong koihsak. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia ni ei guai. Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna pen ei sep om kilkel lo a Topa'n ah ama hehpihna hong musak hi. Samuel nihna lian 9 a neu 6 pan 11 ah. Samuel nihna lian 9 a neu 6 pan 11, zan nitak a i gen Mephibosheth i nuntakna hi. Hih pa pen mi bang lo, mi khe a bang lo, mi phakna a pha zo lo pa ahi zongin ah Pasian hehpihna ama tungah tung ahih manin ah, a pu Saul i gam khempeuh aman ngah kik hi. Bang hang? A pa dam lai-in ah a pa le David pen thuciamna na na bawl khin ahih manin ah Pasian hehpihna ama tungah hong tung hi. Ok, a thumna, hong lenkip hehpihna. Sustaining grace kici in ah, hih hong lenkip hehpihna. Philippi a lian 1 a neu 6 i sim diam? Philippi a lian 1 a neu 6. Khat, nih, thum. Hih hehpihna in ah bangci hehpihna hiam cih leh, nisim a siat nading pana nang hong honkhia den. Nisim a Kha Siangtho in na gamtat kalsuan zia ding pen hong honkhia den. Korin masa lian 10 a neu 13 ah, note tuah ze-etna in mite tuah ngei mah hi. Ahi zongin ah tua panin ah na paikhiat theih nading uh lampi kong gelsak ding hi ci. Pasian aw i zak theih loh. Pasian in maw, siatna zong, siatna i bawl ding tak ciangin ah a kikal ah i sep ma lian in ah kisik theih nading hun tampi hong pia veve hi. Nidangin ka zu dawn lai in ah, zu ka dawn ma deuh tak khat ah, bang ai a, a zu khanin i ci dia, Kawlte bang hi leh a kuci caw in. Kuci caw in hong su ai ve. Hih i lu teng bang cia khang vat e. No, na tua ci ngei uh tam? Thangpi nang na tua ci ngei na lawm. Ko pa tang kidong dei nong. A tua a zu khanin khat in ah i lu hong khangsak vat ei ve. Tua takteh, i dawn ma deuh tak khat ah tawmcik second bangzah hiam khat kikham velval vat e. Tua dan khawng om ahi ve. In zu, zanin zong themkhat gen khin hang in ah, zu bang pen bel amah level 3 ciang om dem nong in ah. Paris tang dan a maw. Level 1, level 2 ci dan. Zu zong amah level 3 ciang bang om dem nong in ah. A khatna pen, bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, Israel mite Egypt a saltangte tawh kibang e. A khatna bawlsiatna pen lengma sua. Lengma sua. Neiset ciah suh. Tua takteh a nihna ah ciatti sua. A thumna ah ciantan sua. Kibang lo. Tua bangmah in ah a tunga pen a piautan ah i dawn ahi ve. Tua takteh a nihna ah ciatti sua, dawn lo ah om thei nawn lo. I dawn loh takteh, i khua-ul nel khawng suak in, i khuasik mul khawng hong tho in, kihamham in cih bang dan a ki-om. A thumna ciantan sua, tua pen cian mahmah ta. Bangci cian a hiam cih leh a tomna ah tun, hih zu ciaungte khawng. A masa pen aw za e, aw zakna level 1 ahi ve. Level 2 tak ciangin ah a mit uh tawh mu ta. Kei kiang bangah zang nop peuhmah ahi ve lawmte, amau a mute na hong gen cianga. A sang mahmah khawng, tua takteh, tuate khawng in ah a keng siksak sese cih khawng. Nidanga Indiana pana hong pai Tuan Cin Thang tun Michigan ah om in ah. Lawmpa amah hoih suak in tun kikhual mahmah e. In mawtaw tawh, inn a lam tawh, na sia lo ta. Amah pen a beh teng sum kidong in ah Kawlgam ciahsak ding a cih uh hi in ah. Sia Nang No kiangah pai nuam zawng a cih ciangah hong puak uh in ah. Hong tuntung bang lawmnu in ah na milak cik ciang hong si mawk diam ah ci e. Lam zong pai thei tak lo in ah. Tua pa bang amah nitak nai 7 hong sat ciangin ah, ka khan sungah Michael Jackson hong pai den ci e. A hiang a lawmten mu thei lo, amah bekin mu thei. Zingsang nai 4 ciang paikhia uh ci. Tua takteh khatvei bang a lu le lei tat uh ahih cianga a ha a nuai lamtang thum kekha. Man le lah amah sikha hi mawk ahih ciang man thei lo. In a paikhiat ding uh ciangin ah ka keng hong siksak sese ci-in ah tua a keng pen kha nih sung dektak bang bai ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in ah suaktasak in ah tua pen muhna sen hi ta hi. Pawlkhatte leuleu takteh migol mahmah khawng mu uh cih khawng. Hi in ah muhna sen khit ciang takteh bang om lai hiam cih leh amah le amah kithatsak. Ama muhna gentehna in ah a innkuante khawng bawlsia, na innkuante na muhna uh a tengah ke na tuak khin hi. Nungkum lamah hi tengah Pa Pau Sian Pau mate. Nungkum a a si pen maw. Pa Pau Sian Pau bang a innkuante, ama muhna ah ke na sawn kha uh ahi ve kha ninte na. Na innkuante na mu hiam, nang le nang ki-at in ci, amah le amah ki-atsak ci bang. A ngawng ki-at in ci khawng. Tua dan tam mahmah hi ve. Pasian thupha tawh kem pen thu zing a nitak a thu kingen ngen ahih manin ah, lawmpa khat bang pen zato a om. A mit a mit hem a mu den ahih ciangin phone hong set in, "Sia aw, tangvalte thum khawng hong paisak in," ci-in a thum in va giahpih ahi ve. Kam nai lo. Tua takteh kei inn a giak ngam kei ning, hong paisuak ning ci-in a van la-in ah hong paisuak in ah, inn hong tun takteh nitak ciangin thu ngetsak in ah, a lu tungah khut nga a i ciah thu ka ngetsak leh, hih a elzang panah a sa pai kha. Amen. Suakta hi, ute naute. Nungkum lamin zong Indiana ah kum 5 khawng phak in gospel ka pai khat in ah, amah pen kum 9 phak a, a pute khat in a na buan hi in ah, tua a lungsim khat, tua nupi nu pen ta li a hiam khat nei in ah, a lungsim khat pen a na paikhial khin hi in ah, pasal hong nei in, Malaysia a kipan pen amah pen khan inn a lut takteh pasal li le nga in ah a len zo lo, a kitom ziahziah hi ve. Tua le kikhawm kim lai siapa, Sia Thang Tom hong kisam kha in ah, aman hong vaikhak in, "Sia, nang no a man ciangin ah hong pai hen," ci-in va pai in ah, thu ngetsak in ah, tua ka tun tung banga thum bangin a na len kei in, thu ngetsak in, Kha Siangtho in na sem ahih ciangin, i cia, zawm in hong lum dihdeh in ah, tua ah a na suakta. Aman a teci hong pan ciangin ah, hong pai ciangin ah, inn tung pen thakhat thu in hong ging hi in ah ci khawng. Tua takteh a huan lam khawng ah gul khawng mu in, tua a gul pen aman khatvei molh tawh na na that ahih ciangin, in khatvei sahdah bung khat muam nih ka suah ci zezen vaw. In tua ka muam kik a le hong pai kik hi ci e. In ah amah sahdah khaini khawng zong dawimangpa van zat ahih ciangin, tuate khawng i zat a le zong aman hong nopne e. Tua ahih manin ah Pasian in suahtakna na na pia in khatvei bang, ginneih lopi a lapgip hong khak in ah, tun a innkuan uh a Nipi ni sialphial a la na na sa den uh e. Amen. Tua ahih manin khan inn i nasepna hih khamtheih guihtheih zang a nasepna. A diakdiak in ah hih America bang pen bel lungkiatna dawi, depression dawi, anxiety cih khawng mate. Tua dawi in ah nakpi taka na sem ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah hih America khawng pen i khangnote bang tun, phone tam et luate cih khawng. Ahih kei leh nasep hanciam lua in ah, a nasepna ah set tawh kimumu in ah, Pasian bawlsa singkung lopa ganhingte, innkuan tawh hun lakhawm ngei lote a tamzaw ah tua bangin ah paikhial hi. Tua bangah lungsim natna neite pen Pasian bawlsa singkung lopa khawng, huan khawng a vakvak dingin ah tun innkuan kilem lote bang a zatui bang a hiam cih leh, amah i ngaihsutna pan hong kipan ahi ve. Gentehna in ah, sabuai tunga van kiphah zihziah pen, a nin mahmah van kiphah zihziah pen ni na sa i lungsim e. Tua manin ah lungsim puahpha thei pen Pasian bek om hi. Pasian bawlsa nate, innkuan kilem lote khawng pen innkuan a hun lakhawm dingin thumvei bang park khawng a vakkhawm ding, tua pen a lulu a Topa in hong damsak e. Amen. Tua takteh Pasian bawlsa singkung lopa khawng zong damna ahi ve. Kawlgam ah naingan yi tamate khawng a kimat takteh amau khan neu sungah koih uh in tua tengah a khan sung pen sansak, a sanza kap uh in ah sansak. A muh khat uh tua a san vive ciangah sawt lo ah lungsim uh paikhial ziau in a haisa a thong sung pan paikhia tam mahmah hi ci ve. Ahi zongin ah Pasian i bawlsa singkung lopate pen cidam nading a Topa in hong koihsak e. Tua ciangah ken zong a met lua zong hi khol lo napi in ah, kem ah ganno khawng ka khawina pen amau tauan pia hi ciangah amau tua teng tawh a lung uh nuam in ah, vok an piaten vok an pia in, ak an piaten ak an pia in ah, ko tumtaka nuamsa mahmah lel ka ve ua. Amen. Tua man Pasian bawlsa nate in ah cidamna hi. Lungsim dam lo i cihte khawng khan sung bekbek a om om a, phone en ente khawng le ngaihsutna dang a om lote tun Kawl, khamtung lam khawng ah guai, i nute lamlam in ah, ka lamlam hangin ah i ciah leng ka an huan ding a om nai lo hi ve aw a ci tam mahmah e. Depression dawi in su zo vet lo khamtung mite. Amen. A pai sunsun kileh kik uh ci. Hihte suk zawh ding hi kei. A zon mahmah uh hang amau a lung uh nuam mahmah lel ci e. Halleluiah. Tun hih lamah i mel bang pong heuhau. Ahi hanga a lungsim uh thanem cip, si nuam kei. Leitung pan leng kha nuam. Bang hang? I lungsim hang. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Paunak a lian 4, a neu 23. Na lungtang pen na nuntakna nak hi a, na neih lian pen bangin kem in. နှလုံးသည် အသစ်၏ အခြေအမြစ် ဖြစ်သောကြောင့်၊ သင်၏ နှလုံးကို အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက်လော့။ Hei, na nuntakna nak na lungtang hi. Hauhna koi pan hong kipan? Lungtang pan hong kipan. Damna koi pan hong kipan? Lungtang pan hong kipan. Suahtakna koi pan hong kipan? Na lungtang pan hong kipan. Amen. Halleluiah. Khai guai zui dih vo. Ka dam hi. Ka lungtang a dam hi. Ka ci a dam hi. Dam cihtakin ka dam hi. Hong neh ngawh ken. Amen. Korin masa a lian 10, a neu 13. Dena i simsa sim nawn dan hi. Korin nihna a lian 1, a neu 21. Korin nihna a lian 1, a neu 21. Sim diam, khat, nih, thum. Ei, Korin nihna a lian 4, a neu 18. Khat, nih, thum. Amen. Khai le guai, Lai Siangtho tam, tang tam pian in a lina pai ni maw. Ngei hong bangsak kik hehpihna. Restoring grace. Ngei hong bangsak kik hehpihna. Kahla a lian 5, a neu 21. I sim diam, khat, nih, thum. Ei, a ngei hong bangsak kik in. Nidanga nong piaksa, nidanga nong sepsaksa bangin ah, nidang ka ngeina uh hong bangsak kik in. Khangtangthu sungah 7, a neu 14 ah, keima min a a kisam mite, ka mite, amau mahmah kiniamkhiatin ka mai hong zon leh amaute mawhna ka maisak, vantung panin ensukin amaute mawhna ka maisak, a leitang uh ka hoihsak kik ding hi ci. Amen. Tua ahih manin ah Jesu hangin ah Pasian in Eden huan ah i tansa hamphatna Topa in hong pia kik e. Tua hi leh Eden huan ah i ngah hamphatna bang a hiam? Piancil a lian 1, a neu 28. Piancil a lian 1, a neu 28, khat in hong simsin vua le guai. Pasian in hih theihna bang nam bangzah hong pia i tam? Ei, ci pha un ci mate. Kawlgam lam khawng a nuntakna haksa in ah, tat tam neih ding zong lem kei in ah. A hiang hih tengah Pasian thupha tawh i kumpi hoih ahih manin ah, ta tampi i nei zong phamawh kei mate. Hanciam vo guai khangnote. I minam tawm lai mahmah hang. Thang la un. Pasian deihna pen pung unla tampi pha un. Amen. Tua takte ukna hong pia e. Pasian in a pung ding, a kiam ding hi lo in ah, a pung dingin hong deih hi, ute naute. Tua man hih hih theihna pen Eden huan ah i ngah, Pasian hong piak hehpihna hi. Ahi zongin Jesu hangin ah hihte Topa in ah ei tungah hong pia kik hi. Halleluiah. Bangzah takin ah Pasian in ah ei tungah hih theihna hong pia hiam cih leh Mark a lian 10, 16, a neu 17. Hong simsin vua leh. 16 a neu 17. 17 pan 18. Ei, Pasian nasemte tungah ci a, a um mite tungah ci a. ယုံကြည်သူတိုင်း၌ ဖြစ်အံ့သော နိမိတ်လက္ခဏာ ci. A um mite deidan om lo a, a um mite tungah Pasian in ah hih hih theihnate hong pia hi, ute naute. Bek tham loin misi nangawn thawhsak theihna Topa in hong pia hi ve. Ahi zong tua vangliatna i ngah theih nadingin i pumpi siangtho, Pasian tawh i kizopna a siangtho kul e. Ahi hang Topa in hong pia lo hi lo, hong pia. Ahi zongin ah tua hong piak pen ei tungah tua vangliatna a om theih nadingin ah Pasian tawh i kikal a man ding le i siangtho ding, i nuntakna a siangtho ding. Pasian in maw a siangtho lote tua bangin ah vangliatna pia lo hi. Tua ahih manin ah, Rom a lian 8 a neu 11. Rom a lian 8 a neu 11 le Efesa a lian 1 a neu 20 kibang inteh maw. I ngei hong bangsak kik nuam Pasian. I ngei hong bangsak kik nuam Pasian hi. Kha le guai, sim nawn dah ni in ah, James a lian 4 a neu 8 le 9 i sim lai diam. James a lian 4 a neu, khat, nih, thum, a neu 10. Ok. Khai leh, zana i maban zom kik ni in ah, gawng sin khat na na at kik un la, sinna le ze-etna na ci vo. Pasian ta i suah khit takteh, sinna le ze-etna. Ze-etna tuak lo Pasian ta cih bang om lo. Hong kize-et kei a le nang pen hong kisei uansa lo cihna. Khuam i phuh takteh lok lo in ah, zawl i kilh hia? Kilh lo, a kip tam cia kilok phawte. Tua ciah Pasian ta na hih le na hih loh pen lokna, ze-etna thuak masa ding hi hang. Tua ahih manin ah, Bawi, tua panin ah, Lai Siangtho hong hih leuleu o leh, sinna le ze-etna. James a lian 1 a neu 12 le 13 maw. James a lian 1 a neu 12 le 13. Ei, khat, nih, thum. Aw, hi hi lo. Tua pen man ta, tun Lai Siangtho panin ang suaksak uh. Ok. Khat in hong sim ve vua le guai. A hoih takpi mah hiam, ken hong sim ning ei. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Amen. A hoih takpi a hiam ci-a sinna a thuak tak ciangin ah a nang zote in hampha mahmah hi ci. Tawmkhat hong i ci-a i tuk pah ah le pen kip nai lo mate. Jesu in ah Mate lian 13 sungah khaici vawhpa thu tawh gen. Pasian, Jesu leitungah hong pai lai-ah aman a nungzuite tel theih ding ahi. A taktakah zingsang tho baih in ah, pa tawh kiho thu ngen ci. Pasian hi napi in ah, iang aman thunget kul lo e. Ahi zongin ah a nungzuite a hilhna hi ve. No zong hih bangin tho baih un la thu ngen un. Na lian khat peuhpeuh a sep ding takteh pa tawh tai pen den, pa dong den. Bang hang? Nungzuite theih ding uh teh. Mi 5000 vak ei, hih bangin ah pungsak un, no zong pungsak un. Theikung samsia ei, no zong hih bangin ah samsia thei uh teh. A gal ah khaici vawhpa mu ei, tua a muh tawh genteh pah. Gunkuang mu ei, tua gunkuang tawh genteh pah. Ngabeng, vantung gam pen ngen tawh kibang hi cih khawng a muh bangbang tawh a tel theih ding uh a genteh e. Nashville bang Jesu tu banga hong pai hileh Nissan company khawng tawh genteh kha ve. A muh bangbang tawh a genteh Jesu. Amen. Tua ahih manin ah khaici vawhpa tangthu a gen tak ciangin ah, khaici vawh, leitang nam li a gen tak ciangin ah, lamlakah a kia khaici. Vasate in tawm pah in ah po lo. Tua takteh suang lakah a kia khaici. A suang, a leitang suang lei ahih manin ah hoih zo lo, po sam napi in ah hiang hoih zo lo, ling lakah a kia khaici, ling in dep, lei hoihna a kia khaici. Ute naute, suang lakah a kia khaici zong kihoihsak kik thei hi. A suang hemkha in a lei kalkhia lehang hoih thei hi. Ute naute, Ezekiel a lian 36 a neu 26 sungah na suang lungtang uh te no i ciauh na lungku tho ye a ta na lungku nga thehpi me ci. Na suang lungtangte uh lakhia in ah taksa lungtang, a kihilh thei lungtang, a nem lungtang kong guan ding hi ci. Amen. Tua ahih manin ah hih suangte kihemkhia thei in a leitang kipuahpha thei hi. Tua ciangin ling laka kia khaici pen po hi, ute naute, ahi zongin ah ling in dep cih tak ciang bang a hiam cih leh, na ci le sa, na sum deihna lian lua ahih manin nipi ni zong kikhawm man lo in ah, na bil cin loh ding lau in ah, na nasepna tua pen ling i dep tawh kibang. Na tate a ding lungkham lua. Ahih kei leh i mawtaw bil ding tawh buai, sum le pai in ah hong dep gawp ahih manin ah, tua pen ling lakah a kia khaici tawh kibang. Ahi zongin ah, lei hoihna a kia khaici pen a za 30, a za 60, a za 100. Nidangin ah hih a 30, a 60, a 100 a bang cih nopna a hiam? Lungkham mahmah ngei kai ve. Hi lo. Topa in ah ei level, ei level ah. Gentehna in ah boxing tumte bang, a wih tan tawmte pen amau level tan khat ahi ve. Ei ang tua tengah a khatna ngahte pen, a lian mahmah wih tan tamte tawh kibang lel a, a khatna ngah, ama level ah ama khatna. Tun gentehna kei bang pilna tawh kop khol lo ka hih ciangah, kei tantana Topan, kei hih tantana Topan hong zang. Amen. Ahi zongin ah ken pilna tawh a kopte, Pasian mizat dangte ken en thei luat om lo ve. Kei mun a Topan kei hong koih, nang no si pia pat Topan bawl lo. Amen. Pasian in nang pen nang dingah hong bawl hi. Na gei vuate na na lawng dih vo. Mi eng kei in nang ding mah a Topan hong bawl hi na ci vo guai. A dang zong bawl sawm tuan lo hi ei, Topa nang tawh a kibang bawl sawm tuan lo. Nidanga Penglam ka tha ngah mahmah kai ve. Tua Pa Khai Ci lungno a tana simtai kidemte lakah a masa a lut penpen mi a suak hi mawkin, kei zong ko kidem laitakah maw, kei masa pen kai cia kei a suak e. Amen. Ka nung a thangpute pawl hong tai kei hi na ia, kei lut masa kei lian kai cianga nang no suak e. Ok. James a lian 1 a neu 2 le 3. James a lian 1 a neu 2 le 3. Ka u ka naute aw, ze-etna a pawlpawl na thuak uh ciangin lungdam nading bek ahi ci-in na ciamteh un. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, note upna uh hang ze-etnate na thuak zawhna uh hong khangsak hi ci-in na ciamteh un ci. Mate lian 5 neu 11 ah, kei hangin note in gensiatna, bawlsiatna ahi lo kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. Pasian hanga na dang hang, nang ginat loh, nang a ne ciat hanga na thuakte pen kisim lo. Ahi hang Pasian hanga na thuak khakte Topa na thaman hong pia hi ei guai. Amen. Nang ginat loh man ahi lo. Pasian hanga i thuak haksatna pen Pasian in ah mawk koih lo in ah thaman hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pianthak khit ciangin ah Pasian deihna banga kalsuanna, Joseph i nuntakna ah kal sagih na na nawk kha hi. Job a lian 5 a neu 19 sungah lungkhamna guk vei dong na tuahna ah amah in hong hon dinga, a sagih vei na dingah siatna in nang hong su nawn lo, su zo lo, nawn lo ding hi ci. A sagih veina ah siatna in nang hong su zo nawn lo ding hi ci. Joseph i nuntakna ah, khatna ah Joseph a sanggamte in ah gensia hi. Nihna ah dum sungah khia hi. Thumna ah zuak hi. Lina ah uliante in ah nungzui Pasian in sinsak hi. Ngana ah ze-etna, Potiphar zi in ah ze-etna hong thuak hi. Gukna ah thong hong kia hi. Sagihna ah lawhcinna lianpi tawh thong sung pan hong paikhiat takteh gamukpa suak ziau. Amen. Nainganzi sang a kah hia? Kah man lo. Ahi hang Pasian in ah amah ompih ahih manin ah Pasian in ah milian in ah hong bawl hi. Pasian in thupha a piak vanglak teh Joseph thu loin kuamah in ah a khut lik thei lo ding ci zezen e. Tua man Pasian in ah thupha a piak vanglak takteh ama phal lo a kuamah in amau khut lik thei lo dinmun ah koih hi. Amen. Tua manin ah bang hangin ah Pasian tate nungtolh thei zel i hi hiam? Bang hangin ah puk thei zel i hi hiam? Khatna ah thu ngen lo. Zanin ah gen hang mate, thungetna i cih pen en Pasian hopihna. Lai Siangtho sim pen ama aw zakkikna. A kammal tampi tak tawh aman hong hopih khin. Pasian aw zak dan pen kibang lo. Pawlkhatte ciangah bil pana, a tamzaw ah thuciam lui ah bil a zak a hopih ahi ve. A iang a tamzaw ah thuciam thak ah bil pan hopih lo. A iang bil a a za zong bel om veve. A iang tam lo. Tua takteh bang pan hong hopih? I lungtang pan hong hopih. Tua ciangin ah bang pan hong hopih? Kamsangte tungtawn ah zong hong hopih. Pasian nasemte tungtawn ah zong hong hopih. Tua ciangin bang pan hong hopih? A kammal pan a tamzaw a, a kammal Lai Siangtho pan hong hopih. Tua manin ah thungetna pen nang Pasian hopihna hi a, Lai Siangtho simna pen Pasian aw na zak kikna hi. Lai Siangtho sim lo, thungen lo pen bang tawh kibang? Pian ma bio na ma thawng tawh kibang. Tua ahih manin ah, Joseph i nuntakna ah, tua bangin ah kigensia in ah, hazatna tampi tak hong om in ah, ahi zongin ah Pasian in tuate sung panin ah honkhia hi. Khai le guai, i hun nai lang om lai maw. Tuiphumna gawngsin khat na na at kik vo. Tuiphumna. Baptis cih tak ciangin ah, na khat peuhpeuh gentehna in ah, hih bang ka ip sungah koih leng zong ka ip sungah a kiphum ahi ve, a kibaptai ahi ve. Tua ahih manin ah, tuiphumna cih tak ciangin bang etsakna hiam cih leh Jesu tawh sihkhopna etsakna hi. Tuiphumna in teci panna lian penpen hi. Tuma kum 2000 lai in ah kei pen Jesu sungah Pasian in hong guang a, amah tawh sikhawm in, amah tawh kivui khawm in, amah tawh thoto khawm hing cih teci pannate lakah a manpha mahmah teci panna hi. Amen. In tuiphumna hanga vantung tunna hi peuhmah lo. Tua ahih manin tuiphumna nam thum om in ah, khatna ah Jesu sungah kiphumna. Korin masa a lian 12 a neu 13 i sim diam, a kingah diam? Korin masa a lian 12 a neu 13. A ngah kei leh khat in hong sim vo guai. Ei, ama sungah hong phum a ci. Jesu tawh sihkhopna, kivuikhopna i tel tak ciangin ah, level masa, i kal masa in ah Jesu sungah kiphumna hi. A nihna ah, tua i sihkhopna pen teci panna in ah tui sungah na kiphum un ci-in ah Jesu van a kahkuan ciangin ah aman, note vak kawikawi unla, lungdamna thu na na gen un. Tui na na phum un, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui na na phum un ci-in ah tui phum ding aman hong vaikhak, kulsa ahih manin ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin ah tui phum loh hangin vantung tung lo ding cih hi tuan lo. Tun gentehna in ah, thong sunga omte bang, thong sunga tun tak cianga thong sunga Pasian nasem khat tawh kimu kha in ah, Jesu gumpa le honpa hong san takteh thong sungah la tui om het lo, kiphum nading om het lo ahih cianga a thong sung mah amah si ci ni. Tui kiphum man lo a si suak e. In tui kiphumna pen vantung tunna hi lo napi-in ahi hang, Jesu in ah na kiphum un, teci na pang un cihna ahih manin ah, a nihna ah tui sunga kiphumna hi. Amen. A thumna ah Kha Siangtho sungah kiphumna. Sawltakte a lian 1 a neu 5 i sim diam? Sawltakte a lian 1 a neu 5. Ei, lam khat panin ah hih Kha Siangtho sunga kiphumna cih tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidimna cihna hi. Hih in ah level thumna hi in ah, bang a hiam cih leh Kha Siangtho sungah kiphum, Kha Siangtho tawh kidim cih takteh, piangthak lo hi lo, Pasian ta hi khin napi-in ahi zongin ah Kha Siangtho tawh a kidim lo mi tampi tak om e. Philip in ah gupkhiatna thu a gen tak cianga, pawlkhat Kha sungah baptaina ngah nai lo. Gupkhiatna sang khin napi uh in. Tua ahih manin ah Kha sungah baptaina ngah i cih tak ciangin ah Pasian phat ding lau nawn lo. Amen. Pasian hong piak letsongte ngah, kamtuam paute ngah. Tua ahih manin ah Pasian hang, Pasian aa tawh kisai himhim ah zumna om nawn lo in ah Pasian phat ding kihta nawn lo in, ama a ding a sep ding, kalsuan ding kihta nawn lo. Tua pen kha tawh kidimna hi. Amen. A kitel hia guai? Ei, tua ahih manin ah, Mark a lian 10 a neu 38 i sim diam? Mark a lian 10 a neu 38. Ei, hih tengah Jesu gimna ah, a masa in ah na na kiphum. Gimna sungah na na kiphum ci-in ah gen hi kha. Tuiphumna tawh kisai in ah Lai Siangtho tang tampi tak om in ah, ahi zongin ah a vekin ah sim nawn kei ni, i hun tam nawn lo ahih manin ah sim nawn kei ni in ah, sunglam teci le pualam teci en dih ni ei. Sunglam teci cih tak ciang Rom a lian 8 a neu 9. Rom a lian 8 a neu 9. Ei, hih tengah simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Ei, Kha Siangtho. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om a, hong om nak a leh note deihna bang hi loin ci a, ama sungah ei om. လူမည်တကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင်, ama sungah ei om. ငါသည် ခရစ်တော်နှင့် အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ သေခံပြီ. Ei sungah amah hong om. Ama sungah ei om, bang tawh kibang? Go inn sunga gotuai mehne tawh kibang. Ei sungah a gua om. Ama sungah ei om. Amen. Tua ahih manin ah, sunglam teci. I sungah Kha Siangtho hong om takteh ei deihna bang hi nawn lo. Mi piangthak khat pen ama deihna bang hi nawn lo. Nang pen man tawh hong kileisa. Kha guai hehpihna tawh ka nungah zui vo. Korin masa a lian 6, a neu 20. Note in man tawh kileisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Nang pen kua a hi ta? Bang tawh hong lei? Man tawh. A manpha mahmah Jesu tawh hong lei. Amen. Halleluiah. Pa Mang Bawi, nang innkuan nu na lei nai na? Lei khin bang kuma pay off na? Oh. Hat cei, nang sum kholkhol hi ni cei. Pawlkhat ten ta tampi a nei khit uh ciang khong lei pan mawk e. Ka sung lamte, Thahdo lamte bang amau, a tate khawng in ah a pa man lohsak cih khawng amau man tam mahmah pawlkhat om uh in ah. Kei zong ka zi ka lei ding ah amau dan tampi tak na na nei uh in ah, lutuam laisuih cih khawng na nei uh in ah, kei ummawh sansa, ka sung nun lutuam laisuih kisam hi hong cih tak ciang ah, kei ummawh sansa ta, lutuam ci ei takteh ci in ah, tua nidang a lukhu mai bek a dawk kiukiaute mate, tuate khat lei in ah, amau nui cih taka nui uh e, hihte hi lo, dial ding hi, puanza ding hi a cih ciang ah, ka tanute khat uh taisak in ah, tua tawh a hun lap a sinpi e. Tua takteh lawmnu ken lei ka hih ciang ah, ken amah ka lei takteh, ka lei lo, a pa lo ahi singkuang hon khat in hong zui. Amen. Amah bek a kilei hi napi in a hiang van tampi in hong zui e. Jesu na neih nak leh tua nate in hong zui ding hi. Amen. Jesu maw a thupha khen theih hi lo. A Jesu a pa nak a le a thupha zong a pa sa. Amen. Buy one get one hi. Tua ahih manin ah, sunglam teci, Kha Siangtho deihna banga gamtatna. Roma lian 8 a neu 16. Roma lian 8 a neu 16. Khat, nih, thum. Kha Siangtho a neite sung pana nang lungsim bek hi loin Kha Siangtho in ah teci hong pang. Bangci teci pan? Na hoih hong semsak nuam. A hoih lo na sepkhak takteh hong kisuang, hong kisiksak. Oh, tua kei gen dingin kilawm kei maw, kei man tawh kileisa hi mawk hi veng. Na muk na nga hi nawn lo. Pasian a, amen. Na khut na nga hi nawn lo. Pasian in zuhai tawi nadinga deih nawn lo. Amen. A guai khentatna a thupi dan maw? Zuhai tawi loh nadinga gym pai kei, exercise bawl kei zong a kul hi kei ve aw. Khentat peuh leng len lo ding hi ziau lel. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei tha tawh i zawh lohte Kha Siangtho in hong zawhpih hi. Pasian Kha Siangtho in zawh lah nei lo hi. Johan laikhak masa a lian 5 neu 10. Johan laikhak masa a lian 5 neu 10. Pasian Tapa a um mi, ok. A pualam teci ci ni ei leh, a pualam teci. A pualam teci pen Luka a lian 10 a neu 19 ah, en un, note in gulpi, gul gilote le aikamte na sikgawp nading uh le na galte vangliatna khempeuh na zawh nading uh thu ken kong pia hi ci. Pasian in ah, a pualam teci, Pasian tate pen a pualam teci hih theihna hong pia in ah, gul gilo le mommaite, Lai Siangtho a khat pen ah, gul gilo le mommaite na zawh na, na galte vangliatna khempeuh na zawh nading uh thu ken kong pia zo hi ci. Amen. Tua ahih manin ah zawh nading thu zong nang tungah om khin ta. Hau nai lo, hau zo. Na kam pan pulak ding, on the way, a phual pan hong kipan ta hi ve. Daniel a lian 10, a neu 10 panin a en lehang, Daniel in khukdin thu a nget laitakin, a thungetna lawhcingsak dingin ah, a pia dingin vantung mite hong pai in ah, ahi hang van kim lai-ah khaninte tawh kido in, Michael in a huh tak ciangin ah, ni 21 a cin ni in ah a khiang hong tong hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah, upna tawh na pulak teh. Amen. Khai guai ka nungah zui ve. Paunak a lian 16, a neu 1. စိတ်နှလုံးအကြံအစည်တို့သည် လူနှင့်စပ်ဆိုင်၍ လျှာနှင့်ပြန်ပြောချက်မူကား ဘုရားသခင်ပိုင်တော်မူ၏။ Paunak a lian 18 a neu 20, 21 ah, mihing in i kampauna hangin sihna ahi a, nuntakna ahi zong a piangsak hi ci. Tua ahih manin ah i kammal, thu um mite kammal pen thupi mahmah hi. A sunglam teci ahi a, pualam teci ahi zongin ah hih theihna aman hong pia khin zo hi cih a gen nuam hi hang ei. Amen. Khai le guai, nekkhawm tawh kisai, nekkhawm tawh kisai themcik en ni ei. Tua tuiphumna i ven maw? Tuiphumna nam bangzah om ei ta? Khatna ah kua sungah kiphum? Nihna ah tui sungah, thumna ah Kha Siangtho ah. Ok, Kha Siangtho ah kiphum cih pen lam khat pan gen leng bang ai tam? Kha Siangtho tawh kidim, zumna, Pasian hanga zumna om lo. Amen. Lam ngam a kul a leh, amen. Kam tuam pau a kul a leh zang ngam. Amen. Tuate pen kidimna hi. Amen. Tua pen na sungah, nang ama sungah omin nang sungah amah om a, amah mun limtakin na piak leh tua pen Kha Siangtho tawh kidimna hi. Ok. Zana i gawngsin i thulu teng bangzah i ta, a ciamteh lai om hia guai? Bangzah pha i ta, zana pen? Kua maw, siamah nun kua nei ei, a dem nuam. Gawngsin kua mate. Ok, tuzing tuiphumna man khin maw. Ok, tun nek khawm themcik en ni ei. Khatpa bang tui kiphum ai cianga khamuanna kician gum ngah lopi a tui kiphum. Amah tui na na siam bilbel inah, siapan tui a phum suk le vitsa, tuithukna lam a kul lut phei in a sawt veipi na nam a siapan a zonzonna le mu lo ai cianga siapa pen dah lo, kei pen lutan mu ta tayang kisuai ding hi. A zon baibai laitaka lawmpa kul lut kik in a ua siapa anga va suak. A bang lungkhamsak lo mahmahte bang a ci nei hiam a cia le hi lo siapa kei ka mawhna tam lo mahmah in tawmvei bek tawh kei a siang zo lo hi ci. Pitek khat leuleu amah, siapa na a nungak lai-ah a tuiphum letmat pen aman vantung tun nading letmat dan khat a nei mawk ahih cianga gospel hong pai peuh le tua letmat lak e. Kei ka nungak lai-ah tuiphum, tui kiphumsa ka hih cianga vantung tung ding hing ti cia hi ci. Tua le nekkhawm zong vantung tunna hi peuhmah lo. Nekkhawm i benefit pen bang hiam cih leh phawk nading. Nekkhawm pen koi pan hong kipan a hiam cih leh Piancil a lian 14 ah. Piancil a lian 14 a neu 18 le 20 sim diam. Piancil 14, 18 le 20. Khat, nih, thum. Ok. Hih pen Abraham in ah galdo a, galzo a hong ciah tak ciangin ah siampi Melkhizedek in ah lamkal pan na na dawntuah in ah moh le lenggahzu tawh na na dawntuah hi. Hih in ah nekkhawm ahih manin ah, Melkhizedek i cih pen kua hiam cih leh Hebia sungah, Hebia a lian 7 sungah Melkhizedek thu na na gen in ah amah pen tawntung siampi ahihna, Pasian ahihna, Jesu ahihna. Tua ahih manin ah, thuciam lui ah Pa hun in ah, Tapa le Kha Siangtho pen patham a lut uh ahi ve. Melkhizedek pen Jesu pawngsawng ahih manin ah, Pa hun ah, Tapa le Kha Siangtho pen patham a lut in ah, Samson tungah Kha Siangtho khauh takin lut a ci. Kha Siangtho one light, twelve light, Kha Siangtho pen a tawntunga om hi lo in ah, Samson, a mi bangah a gol kei zong hi lo. Bang hang hiam cih leh Filistia te in ah Samson a et takteh, mi sangah lian zaw deuh cih zong hi lo. A hatna a zon uh hang mu zo lo ci e. Amen. Tua ciangah i siapa cia kan pha khol lo ding ahi ve. A iang bang hang hat, Kha Siangtho khauh takin ama tungah ci, tunga ci e. Amen. In, Pa, Tapa hun leuleu tak ciangin ah, Pa le Kha Siangtho pen patham mah a lut. Jordan gun ah tui a kiphum laitakin ah vantung panin aw khat hong ging, hih kei ka Tapa hi, ama thu na ngai un ci. Kha Siangtho vakhu bangin ah a liangko ah hong tuang hi. Tua ahih manin ah, hih Piancil a lian 14 ah Abraham Melkhizedek siampipa in ah na na dawntuah hi. Tua ciangin ah Paikhiatna a lian 12 ah, Egypt sal panin a suah, a suahtak ding uh takte, nekkhawm mah hi leuleu in ah, tuutal sa nesak hi. Hih zong Jesu mah hi. Melkhizedek in den a a piak moh le lenggahzu zong Jesu si le a sa hi. Tua ahih manin ah, thuciam lui ah zong hih bangin ah, lahkholhna na na nei ahih manin ah, Piancil a lian 12 a neu 13 le, Paikhiatna a lian 12 a neu 13 le 14 ah. Tua ciangin ah Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3. Isaiah a lian 10, thuciam lui ah Isaiah 53 a neu 5 le 6 ah zong, tua bangin ah Jesu thuakna thu na na gen in ah, a kimet, a ham lo tuu tawh kibang hi ci. Amah pen kisat nimin, Jesu i thuakna na na gen ahih manin, nekkhawm pen bang a hiam cih leh phawkna. Nekkhawm i benefit pen phawk nading hi in. Thuciam Thak ah Mate a lian 14 a neu 18, Mark a lian 14:22 le 24 ah, na na gen in ah, Thuciam Thak ah nekkhawm tawh kisai tampi tak om in ah, tuate sim nawn kei ni guai. Tua ahih manin ah a tom in ah nekkhawm i benefit bang ei ta? Phawk nading, vantung tun nading hi peuhmah lo. Khat pa in ah, ka mang in ah, payauh lung tawh a kibang a kang khat, puan kangsil khat in hong pia ahih manin ah kei pen si leng vantung tung ning ci e. A mang a, a kang a kipia, nekkhawm a kipia tua pen vantung tun nading a ngaihsun hi lo. Tuiphumna zong vantung tunna hi lo ahi zongin ah, piangthak khin tui na kiphum nai kei leh Jesu in kulsa ahih manin ah, na kiphum a leh nang pen Pasian ta thumang. Amen. Na kiphum kei a leh Pasian ta thumang lo. Bang hiam cih leh Jesu van kahkuan ah a gen thu ahih manin aman, i pu i pate a sih kuan ah thu vaikhak pen thupi mahmah ahi ve. Jesu zong van kahkuan ah a gen thu ahih manin ah thupi ngaihsut ding hi hang. Amen. Na kam tawh mi lakah teci na pang siam kei zongin ah, mi muhna ah kei hih bangin Jesu tawh sikhawmin kivuikhawmin thoto khawm ka hih manin, ci-a tui na kiphumna pen mi muhna ah teci pang hi teh. Khai guai ei lakah, khamuan na kician, ngah khin napi a tui kiphum nai lo i om kha zenzen hi a, hehpihna tawh na khut ung lamsin vua, zumhuai kei maw? Tui kiphum nai lo i om hi a, zumhuai het lo hi ei. Hehpihna tawh na khut ung lam vo. Neu lai-a kiphum, kei bang nih vei a kiphum ka hi ve. Ka kiphum masak pen, tui kiphum kei leng kilet that thei lo mawk ahih ciangin, ka makpa hi in pastor pen. Aman hong let that lo ding hi mawk ahih ciangin, kilet that nop mana ka kiphum ahi ve. Ahi hang, khamuanna ka ngah khit takteh khatvei kiphum kik hi. Bang hang kiphum kik? Kei thumang Pasian ta ut ka hih manin ah kiphum kik hi. Amen. In, tun tel taktak ta ing, ka kha muang taktak ta hi. Jesu sungah kei tuma kum 2000 lai-in Pasian in ah hong guang a, maw? Pasian in hong guang a, Jesu sungah om khin amah tawh sikhawmin, kivuikhawmin, thoto khawm ka hih manin si leng Jesu tuntunna ka tuntunna hi, ci-a khamuanna i neih leh tui kiphum ding pen aman hong sawl ahih manin kiphum huai hi. Amen. Khai guai i om hia, khut hong lam ve vua leh. Om lo maw? Kiphum sa vive mate. Khai leh zana hong kihel thei lo zong mi tampi om ahih manin ah, tawmcik zana i gensa mate, salvation, gospel thu, gupkhiatna thu themcik nui kik ni mate. Minute 20 cian lai mate. Minute 10 val khawng cian lai in ah tua nui kik ni in ah, pammaih ahih manin ah hong kihel thei lote a dingin ah. Nitaklam siapa siasia nong lut ding ahih manin ah, kei zingsang lam bek ka hih manin ah, hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Late 51, tang 5-na. A khialsa in ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai lai-in a mawhsa ka hi hi. Khelhna le mawhna. Khelhna pen nau nu sung pan a suakkhia a kimu thei hia? Kimu thei ahi na. Nu sung pan nau suakkhia khat kimu thei ei na. Nu gil sungah kimu thei hia? Kimu thei lo. Zu dawnna kimu thei hia? Tua a kimu thei pen khelhna kici a, mi muhdahna kimu thei hia? Kimu thei lo, tua pen mawhna kici hi. Mawhna nam nih om in ah, khelhna le mawhna. Lam khat panin ah luahsuk mawhna le sepkhiat mawhna ci-in ah mawhna nam nih om hi. Ok, hih a atpa pen kua hiam cih leh David hi. David in ah hih a at lai-in Jesu singkhuam tungah kikhai nai hia? Kikhai nai lo, kikhai nai lo ahih manin ah David suan Jesu kici e. David suan Jesu kici. Tua ahih manin ah David le Jesu pen kum 1000 kigamla in ah, kum 1000 kihal ahih manin ah David suan hih la pen Late hi in ah, hih pen David in ah Uriah zi Bathsheba a mawhpih takteh a kisikna la hi. A kisikna la pen bang hong suak, Lai Siangtho Pasian kammal hong suak ahih manin ah David in hih a at lai-in Jesu si nai lo ahih manin, Jesu hong pai tak ciangin ah Pasian in ah mawhna a bawl ngei lo Jesu pen mawhlompi puasak e. Ka nungah zui uh, Isaiah a lian 53, a neu 6. Eite in tuu bangin lam i pial khin zo a, eima san ciatah i pial hi. Eite khempeuh mawhna Pasian in ama tungah a suan hi. Eite khempeuh lakah nang na pa tam. Nang piang nai lo napi cin ahi hang, nang mawhna kua tungah kisuan khin? Tua ka nau neu pen uh niang i a neu lai-a, pa, na mopawi un kei koi ah om ci e. Nang ka hi khawng a vak balbal teh. Kei om kei leng niang i a om dia. Pu Adam om kei, Adam om kei le ei teng i om dia. A singgah nek khak lai-in ei kua koi tengah om? Adam sungah. Tua ahih manin Korin masa lian 15 a neu 45 ah, a masa Adam le a nunung Adam ci. A masa Adam singgah nek khakna khempeuh a nunung Adam ahi Jesu in aman singkuam tungah hong phisinsak e. Nidang in ah tapintai a kici Josin a, ua nulun maw, Thangpi u nulun ai na. Nulunte hun lai pawl khawng hi ding ai ve. Josin zatka minthang mahmah khat, tapintai a kici Josin zatka minthang mahmah khat om in ah, tua tengah a minta pen kua hiam cih leh Kawleih Ziniwen, Himaniwente i a pa. Tua in ah tapintai Josin hong kizaih in ah, amah pen ziatama ai cianga a tawpna ah tua a zatka man nai lo a amah hong si e. Hong sih takteh kumpite in pammaih sa ai cianga tua zatlan a zom kik dinga amah tawh mel kibang hong zon ua leh U Seng Mien a kicipa hong mu in ah amah tawh kibang in ah tua zatka hong zom in ah, Kawlkha i et takteh a tawpna bang om ei ta? Bang sata hong pai ei ta? Pi babi. Ai na, pi babi. A masa singgah nekhapa Adam sepkhelh mawhna khempeuh, mawhna thaman in sihna hi ci ahih manin Jesu in tua khempeuh singkhuam tungah aman singgah piahtana singkung tungah hong phisinsak. A nunung Adam ahi Jesu in hong phisinsak in ah, aman zong a tawpna ah a zozo hi ci. Ka zozo hi ci ei a, a zozo hi ci ei a. Nang no in a khamtheih, ngawl zawh lohna a zozo hi, kei a dingah aman hong gensak. Amen. Nang a dingah aman hong gensak. Tua ahih manin ah Jesu in ah mawhna bawl ngei lo napi in ahi hang mawh lompi ama tungah hong kipuasak. Ka nunghang zui vo, Korin nihna a lian 5 a neu 21. Eite in dik i tan theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen Pasian in mawh nei a suaksak hi. Mawhna nei lo pa bang suaksak hi ta? Mawh nei suaksak. Jesu in mawhna bawl ngei hia? A nei hia? Man nai kei, mawhna a bawl ngei hia? A nei hia? Democrat le Republican a om ngeina mah hi. Eden huan a kipan hi, ei pat hi kei. ZCC te pat hi kei ve aw. Mawhna bawl lo napi in ahi hang Pasian in Jesu tungah mawh lompi hong guang ta e. Ok, a guanna Lai Siangtho sim ni ei, Korin masa a lian 1, a neu 30. Tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Kua nong koih mana Jesu sungah om? Ei le ei a lut tawm hi a, Pasian hong guan ei a. Ka nungang zui aw, Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi. Khrist sungah omte mi hoih ci a, mi thak ci a. Tua leh nang bang hun a Khrist sungah om? Bang hun a om? Pasian hong koih man mah bang hun a om? Thupi mahmah hi guai, tu tungah i cialpi mate. Hih i tel loh Topa'n hong telsak kiau ding hi. Gethsemane huan ah mawhna hai hong dawn ma a Jesu kivua thei lo e. Mawhna hai hong dawn khit takteh amah mawh lompi bawl lo napi in amah tungah mawh lompi hong om ta e. Amen. Tua ahih manin ah tua mawhna hai hong dawn khit takteh Jesu tungah nang le kei mawhna hong om ta e. Mawh hi ci-a a mupa, mawh hi ci-a a mupa mit ah a hoih muh lohna khempeuh Pasian in kum 4000 sung thukham tawh hoih dinga puahpuah napi in hoih zo lo eite, hoih zo lo tak na hih vua leh ci-in aman tua mi khempeuh i mawhna pen ama muhna pan, mi khempeuh i mawhna pen Jesu sungah hong guang ziau in, dawimangpa khut sung pan aman hong tan hi lo. Dawimangpa khut sung pan hong tan hi leh ama sang dawimangpa golzaw suak e. Bang pan hong tan? Ne kei un, na nek ni un, na si ding uh hi. Aman a kamciam pan hong tan. A kitel hia guai? A kamciam, aman a kamciam pan hong tan. Zanin gen khin hang, sang siapipa in sangvan a kisiasakte van mah tawh zaw ding hi. Meigongnu tapa in bawhlung suih le man kitamsak, sum nei lo. A nupa, a nu ta un hong pai in, siapipa inn ah hong thum in, siapinu in hehpih huai sa luai cia, siapinu in ama ip a sum hong la kha in, hih tawh va lei in ci. Tua hi leh a sum kua? Siapipate innkuan sum. A thukham bawl kua? Siapipa. Ne kei un a ci kua? Pasian. Mawh hi ci-a hong mu kua? Pasian. A hiang a thuak kua? Ama tapa, amah mah sum e. Bang hang? A thuciamna Pasian in khel nuam lo. Ei hi leng, tua a ne khate nupa nuaicip a a thak bawl ding e. A hiang Pasian in nuaicip lo. Tua a kizop kik theih nading amah lampi gel in ah, sihna, mawhna thaman in sihna hi, si kibawl loin mawh mai lo ding hi ci-in ah Pasian in ah ama tapa khat neihsun a sawl dingin kua pai ding hiam? Vantungmi awn tampi takte kei pai ning a ci om loin, dai dide in nailang sung bang dai dide in ah vantungah Jesu in kei va ka pai ding hi ci-in ah a it mahmah mihingte tawh Pasian kizop kik theih nadingin Jesu vanhauhna nusia in leitungah genthei takin ah a nuam lo penpen bawng an nekna kuangah amah hong kisial hi. Mihingte bangin heh thei-in, gilkial thei-in, dah thei-in, kap thei hi. Mihingte hihna ahi zongin amah pen numei suan hi, pasal khaici pha lo hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah, Pasian in leitung buppi mawhna, Johan a lian 1 a neu 29, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno ci e. Nang le kei piang nai lo napi hangin ei teng khempeuh i mawhna zong Pasian in Jesu sungah guang ahih manin, Jesu singlamteh tungah a sihin kua tawh sikhawm? Amen. Nang zong kihel e. Muslimte kihel lo maw leh? Hindute kihel lo maw leh? Ahi hang amau hih thu thei lo ahih manin, amah tawh sikhawmin, kivuikhawmin, thoto khawmin, Kolote a lian 3 a neu 3 sungah note a si khin na hi uh a, na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi ci. Ei Nashville ah om napi hangin i nuntakna koi teng na tung khin? Ei hih tengah om napi hangin na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi ci. I nuntakna taktak koi teng tung khin? Pasian sungah tung khin e. Tua ahih manin ah Jesu sungah nang om na hih leh Jesu vantung a tun leh kua tung ding? Kei ka khamuanna kicianna tua hi ei guai. Jesu sungah Pasian in ei hong guang khin ahih leh Jesu hell a tun leh kua tung ding? Ei zong tung ding. Jesu vantung a tun leh kua tung ding? Ka tun nading tel taktak ta ing a ci teng hehpihna tawh na khut hong lamsin vua le guai. Amen. Tel zo taktak nai keng a cite in hong lamsin vua le. Tua ahih manin ah Jesu tawh sikhawmin, kivuikhawmin, thoto khawm. Nang a hoih hi lo, a hoihpa sungah nang hong guang e, nang kimu nawn lo. Ahi zong nang Jesu sungah om napi cin khial thei lai e. Khial thei lai. Ahi zongin tua khelhna in ah Pasian ta na hihna a beisak thei dia? Beisak thei lo dia. Pasian ta mi khial nai ve. Ahi hang Kha Siangtho ciaptehna a ngah taktakte maw, a ngah taktakte maw, khial paisuak lo hi. Ka nungah hong zui vo, Johan laikhak masa a lian 3 a neu 6. Pasian tate in mawhna ah zongsang lo hi. A lian 3 a neu 9. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo hi. Pasian ta hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam lo hi. Khai guai, i vekin dingto dia. Ka nungah hong zui vo. Rom a lian 10, a neu 10. Lungsim tawh i upna hangin Pasian tawh kipawl thei a, kam tawh i pulakna hangin hotkhiatna kingah hi. Kam tawh i pulakna a thupi hia? Hei, kam tawh na pulakna, teci panna thupi mahmah hi. Ka nungah hong zui lai vo, Mate a lian 10, a neu 32. Mite mai-ah kei hong mangte vantung ka Pa mai-ah ka mang ding hi. I vekpi in ah mitsi ni, hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Topa Pasian, kum tampi sung na kammal zaza in gupkhiatna thu zong zaza hing. Ahi zongin tuma kum 2000 lai-in Pasian in Jesu sungah hong guangin amah tawh sikhawmin Jesu sisan in a hehpa, mawh hi hong cipa, lungtang hong sawpsak ahih manin Jesu sisan hangin mimawh ka hi nawn kei a, Pasian muhna ah midik ka hi ta hi. Midik keimah si leng ka kha in vantung tung ding cih teltakin ka thei hi. Jesu aw, tuni a kipanin ka gumpa bek hi loin ka Topa in kong sang hi. To din munah kong koih nak leh kei ut utin ka gamta nawn kei ding hi. Kha Siangtho aw, tuni a kipanin ka nuntakna hong uk inla, ka gamtat zia ding hong hilh in. I vekin ah lungdam ko khawm ni maw? Halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Tuni in Topa Pasian, nangma hehpihna, nong itna thute Topa, hih munah nong pulaksak a, na sisan in ah kote mawhna khempeuh, a hehpa lungtang hong sawpsaknate a thakin ah hong musak na hih man na tungah lungdam ung. Kha Siangtho aw, nangmah in suakta takin ah na tate sungah tuni a kipanin a lamdang suahtakna tawh a nuntakna uh hong sulzuihsak inla Topa, kote pumpi deihna bangin gamta nawn loin, nangma Kha Siangtho deihna bangin a gamta na tate hong suaksak ta in. Ka nuntakna uh hong khel inla, hong kilamdangsak ta in. Kha Siangtho aw, nangma lamlahna, na makaihna lunggulh in. Jesu min suangin lungdam hong ko ung Topa Pasian aw. Amen. An nek thunget ai diam? Lungdam ko ni maw le. Topa lungdam ung, zingsang lam hun manphate nong zawhpih man ka nuam uh hi. Tuni in ah Topa nangman kote khat le khat, aw Topa Pasian, itna ankuangte umkhawmin kilawmtatna nei ding ka hih manun, nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, sem a bawl a kim a tawl, aw mimal kim tungah Topa thupha hong piaksak ta in. Kote ading pumpi lungsim kha damna nangman piangsak ta in. Lungdamna kun Jesu min tawh na hehpih phan ka nei uh Pa Pasian aw. Amen. Ai le lungdam ei le. Ciang nai 1 maw, i man baih lel ah kipan baih lel ni maw. Nai 1 mai in i man zawh lel ah kipan ni na an, hi a mai, hi sung a bel ne kei ni maw, hi a mai hawlhuai teng le khua phat le pualam teng khawng a maw lemdan ci ni le.